Kun hoile bi ajikali toh sob manu Facebook hobi, WhatsApp hobi, TV hobi, YouTubers khan hobi, social media sob cholai ase, bishi advance hoi ase. Hoile bi ami khan ketia hoile bi bacha etu victim laga identity toh disclose nakuribo lage, nam khan bi nakobo lage, plus takhan la face khan toh ketia bi manu ke dikhai dibo nalage. Kile mane etu bacha toh tai laga way to go ase, takhan la future bishi ase. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sobi bhale aso la? To aji ami khan Dimapur Childline to Police Colony te ahi kena ase. To ami khan bacha laga opor te huna nishina, khobor khan pai nishina, ma'am la te olop hoda hodi kuribo, tahan kinka khobor to paise koi kena. First of all, welcome. Thank you. Thank you so much kobole mon ase. Ami khan khobor pai hisab te apni khan pra he rescue kurise koi kena ami khan bishi khushi ase etu la opor te. To apni khan kinka khobor paise na? Etu ami khan date 19 te Mister aro tai laga didi ekta ase koina, chukri ekta aro chokra ekta, takhan tinjun ke ami khan concern adult, ami khan concern citizens kobo takhan ke. To takhan pra ami khan ke bacha to enika ekta ghor te rakhi kena gate ba bon kuri kena bahar, bacha khan ke bahar bi na ulai kena bacha khan to dukh pai ase, plus family khan aina log kurile bi log kuribole na de koi kena concern adult khan pra ahi kena report kurise. Hoile bi Childline khan to ketia bi kun pra case etu ani na report kure, etu khan laga identity to disclose na kure, ami khan etu confidential maintain kure. Hoile bi in short, we call them as concerned adult, na hoile concerned citizens koi. Ma'am, apni khan jai na rescue kura nishina, apni khan first day jawole diktar paise na nai ho? Ami khan to asol to jai kena rescue kure, reach out kure, Childline la kam to hoise koile, bacha kuntu jaga te ase, etu ki jai kena reach out kure, hoile bi etu la case to olop alag thakise. Kintu ami khan khobor paise, khobor pa piche te malik to ami jani na thakise, phone number to moi logote thakise. Tate pra moi tai ki call kurise, call kurisile, malik to out of station, tai Kohima te ase koise. Etu karne ami khan etu malik pra request kurise, ami till ami wapas sam tak to ahi jabo, sam tak to rukhi dibi koise. Hoile bi moikhan la kam pra to at the earliest information pa piche te bacha to rescue kuribo lage. Etu karne malik etu rukhibo naparibo. Etu karne apni ki options duita dibo. Ekta to apni khan, apni kinika upai ekta kuri kena bacha to ami khan logote surrender kuribi. Ghor manu china jana hoile bi kine upai ekta kuri kena bacha to at earliest anibi, or else number two, ami khan police khan loi kena ahi kena ghor pra e bacha to uthabo koi na koa time te takhan, tai pra etu malikni pra ekta mota arrange kuri na ekta bachelor ekta pra bacha to Childline office te ani kena ami khan bacha to tate pra e interact kuribole parise. Acha, apni koa nishina ekta mota pra he etu apni khan laga office te punchai dise koise. To apni khan first te bacha ke tinta bacha thakise to na, tinta bacha ke dikha paise te takha la condition to kinka thakise na? From the very beginning, dangor wala to takhan tinjun ase, ekta as takhan pra koa hisab te dangor wala to 14 years ase koise, next to 9 years ase koise, chutu wala to 8 years ase koise. To inia hua time te chukri to health condition to iman deteriorate nisna to dikha nai, dangor wala to inika eku dikha nai. Hoile bi chutu wala to bokhar bi bishi bokhar thakise, aro tai laga gao pura pale hoi kena suku bi khulibole napara nisna dikhi paise. Etu karne ami khan ini tai ki kini ase na hoina forehead khan bi chui saisile, bacha to bishi bokhar thakise. Etu pra ami khan etu bacha to gao thik nai, ji hoile bi medical lui jabo lage koi kena ami khan yate ami khan la nurse ase, tai ke bi ini kotha kuri kena first aid karne tai ke moikhan dawai bi, bacha la dawai bi khelai dise. Acha, apni khan bacha ke ana piche te bacha khan olop bimar thaka laga etu bi dikha paise. To etu la opor te hospital te lui jaise na kinka ase? Hoi, ami khan bacha to civil hospital te lui jaise first place te, hoile bi time bi par hoi jaise, etu karne child specialist thaka nai, hoile bi general doctor ekta logote check up kurise, tai la blood test khan bi sob kurise, hoile bi result to kali pabo koa karne bacha to anise, hoile bi meantime bacha to rati te vomit khan kurina bishi dukh pai ja para before result napa age te bacha to Eden Hospital te lui jai kena rati te admit kurise. To civil hospital para he Eden Hospital te shift kuri na loi jaise. Hoi. Acha, acha. To ami khan khobor pai laga hisab te Eden Hospital khan bi tahan some few amount of money waive kurise koina hunise. To itu Eden Hospital khan ke tahan voluntary kurise na kunba manu para approach kurise na? Ami khan laga child welfare committee khan bi ase, child line khan bi ase, aro itu bacha ki kun shelter home kun para take care kure itu khan bi ase. Itu karne sob milai kena, along with CWC khan milai kena hospital te khota kuri kena, half of the amount to waive kuri dise hospital para. Half of the amount to kun khan para saise na? Itu half of the amount to hoise koile inika ase, moikhan child line khan to eku fund nai, itu karne ami khan well wishers khan hobi, moikhan laga CWC hobi, district child protection hobi, enia hoi kena bacha to immediately emergency medical attention lagi ase koile to, utu laga request kurina tate pra kun la hat te pra ase itu pra kuri thake. This time to hoise koile child welfare committee khan pra itu taka paisa te to modot kurise. To itu koa nishina ami khan child line laga main objective bi jani bole mon ase. Main objective olop koi dibo. Ami khan child line to 2011 te Nagaland te first aise. Enia hoi kena itia to hoile six districts te child line to operate kuri ase. Dimapur, Kohima, Peren, Mon, Kiphire and Mokokchung. Itu choita operate kuri ase. Aro child line laga main objective to hoise koile to bacha khan in need of care and protection. Bacha khan missing hobi, run away hobi, abuse hobi, physically, mentally, emotionally, bacha khan modop lagi ase, aro medical attention bi lagi ase koile, itu khan te ami khan bacha ke modop kure. To itu bacha khan tinta laga opor te apni khan next process tu kinka jabole bhabi ase? Bacha khan to so far itia to chutu wala bimar wala to itu tai la family khan para lui jaise. Hoile bi chukri aro chokra dangor wala to itia tak bi under the care and protection child line laga under te ase. Ta khan manu laga ghor te thaka time te ta khan ki mentally, physically, emotionally, spiritually ta khan ki abuse hoi jaise na. Itu karne ta khan to trauma kuri hoi kena ase. Itu karne ta khan ki itu kinia na utu traumatized pra ulai jabo. Itu karne ami khan rakhi kena consistent counseling. Bacha khan ki ki hoise hoise, itia enika age jabo lage koi kena ami khan ta khan ki counseling di ase, aro ta khan la mental alop stable hoi kena ta khan bi thik ase koise koile to ami khan mokhan la statement to child welfare committee ki report to dibo. Enia hoi kena bacha once stable hoise koile child welfare committee para decision loi kena parents khan logote restoration di de. To parents khan para loi jabo koise koile to etu la case te to kinka hobo na? At the end of the day, ami khan laga to, as long as baba ama jinda thaki kena manu la bacha to mokhan hudai rakhi bole nohoi. Mokhan laga shelter home to CCI koi de, Child Care Institute koi. Etu to bacha khan immediate lagia time te takhan ki care kuri kena takhan ki modop kura laga ase. Etu karne parents khan lui jabole time ekta ahi jabo. Etu time to hoile nijor parents ki restore kuribo. Etu hi best ase. To ma'am, apni kiba ekta message dibole mon ase? Moi etu bisi important feel kure. Kile mane ami khan laga society te galti kura bacha, koa nishina bacha ki maribi, abuse kuribi, ki hoile bi ami khan first information paise koile ki jat ase, ki manu ase etu hude. Etu karne etu, let's not be tribalism. Yate tribalism na ani kena ami khan sob pra kun galti kurise etu individual choice ase. Jat pra nohoi na, etu karne individual ki condemn kuribi, hoile bi tribe laga naam to na anile bishi bhal hobo. Etu happen hoi thaka pra moi etu bi as a part of awareness public khan ki janai dibole mon ase. Aro sobse important ekta kotha kobole mon ja to, kun hoile bi ajikali to sob manu Facebook hobi, WhatsApp hobi, TV hobi, YouTubers khan hobi, social media sob cholai ase, bisi advance hoi ase. Hoile bi ami khan ketia hoile bi bacha etu victim laga identity to disclose na kuribo lage, naam khan bi na kobo lage, plus takhan la face khan to ketia bi manu ki dikhai dibo na lage. Kile mane etu bacha to tai laga way to go ase, tai khan la future bisi ase. Etu karne in long run tai la future te tai utu laga picture videos khan tu dikhi na reflect kura time te etu bacha to aro age jabole na pari kena utu same jaga pra e wapas depression hoi jai kena dukh pai kena, sorom hoi kena, age jabole naparibo. Etu karne bacha laga identity to anytime disclose nakuribi koi kena etu sob public khan, etu social media users khan ki request kuri ase Childline laga behalf pra. Aro judi etu bacha khan laga identity to disclose kurise koile to etu kanun hisab te sajai pabo pare, punishable ase etu laga to. Public khan ki moi kobole mon ja to, moi etu hudai koi thake hoile bi aro repeat kuribole mon ja to, best thing manu laga bacha ki ghor te narakhibi. Etu kobole mon ase. Aro bacha la parents khan ki bi kobole mon ja to, bacha manu ekta, bahar manu ekta ki trust kuri kena khushi khushi te bhal ase, bia ase, internal najani kena nijor bacha ki manu logote rakhi kena, baba ama ki kuri ase, bacha ki kuri ase, jani kena, najani kena, enika thaka to bhal nai. Etu karne etu bar ki hoise, etu para e sob general public khan bi etu eye opener hoi kena etu para lesson dangor shikibi koi kena kobole mon ase. Aro lastly moi kobole mon ja to, reported cases to enika ahe, manu bi bisari kena, media khan hoile bi, ki para hoile bi, source ekta para ahai kena awareness bi di jai. Hoile bi unreported cases bi bisi ase. To unreported to ki ase koile to Childline para bi najane, Childline para najane se koile moikhan bacha ki modot kuribole thaki ase, hoile bi moikhan bi kuribo napare. Etu karne apni la neighbors hobi, apni laga colony te, busti te, ene hoina bacha to, kunba bacha to dukh pai ase, malik khan para school na potai kena kha lua bi thik na de, tai khan ki emotionally, mentally, physically abuse kura dikhise koile to 1098 te call kuri dibi. 109 te call kurile Kolkata moikhan laga contact center te jabo, tate para apni kuntu jaga para call kuri ase, etu laga details koi dile takhan para ami khan ke connect kuri dibo, respective Childline te connect kuri dibo. Connect kurise koile ami khan jai kena bacha to right time te diri na howa age te ami khan para bacha to bachai lobo. Aro etu kun report kuri ase, etu khan laga identity to ketia bi disclose na kuribo koina public ki etu request kuri ase. Etu tu confidential thakibo, kon para disclose kurise. To koa nishina bacha khan enka dikdar pa laga dikha pai ase, nohole dikdar pai ase koile to apni khan 1098 te call kuribo paribo. Enka kurina apni khan modot lobo paribo koina janai di ase. To thank you so much for your time, ma'am. Most welcome. So guys, etu video to bishi important ase aro bishi important message ase sob manu karne. To apni khan to video to para tok te sob manu ke share kuri dibi koina janai di ase. Aji la video to imane ase. Till then, take care and stay safe.